Jahpawt shagu Karai a ahkrung nga ai mungga hpe hkap madat n-gun la nga ai nu wa hpunau ni yawng a ntsa Hkristu Yesu kaw na ngwipyaw kabu gara ai chyeju gaw galoi mung hpring tsup dip tup nga u ga law. Lata da ai mungga npawt chyum ga hpe shawng na la hkam la ga. Myihtoi Yoela laika daw kaba 2 kaji 12 hte 13. Ya rai timung, Yehowa gaw lusha gam let hkrap ngu hkrap ngoi nna, sharung shayawt let, nanhte a myit masin mahkra hte ngai hpang de nhtang wa marit. Nanhte a hpun palawng n rai, myit masin hpe gang je kau nna, nanhte a Karai Kasang Yehowa hpang de bai wa marit. Shi gaw matsan dum ai hte chyeju jaw ai myit galu kaba ai hte, n gaw n wai ai myit rawng nna ari jaw na lam myit malai nga ai. Karai, yawng a grau htum Karai, chyoi pra Karai, ngai shakawn myit masin yawng hte matu hpe shakawn kungdawn na, chyoi pra ai, grau htum Karai. Na la sai Chyum daw kaw mahta nhtawm, lusha gam ai lam hte seng nna, ga lamyi masum garan let n-gun lagaw jawm la sa wa ga. Nambat langai, myihtoi Yoela mungga a shingdu mabyin, daw kaba 300 rawng ai, Karai a matsun maroi mungga hpe htawn tsun ya sai myihtoi Yoela a mying lachyum gaw, Yehowa gaw Karai Kasang rai nga ai, ngu ai rai lu ai. Yoela gaw Yerusalem mare grup yin na rai nhtawm, Israela masha ni Babilon de bawng dung mat ai kaw na bai nhtang wa ai hpang, Ezra hte Nehemia yan hku nna, Yerusalem mare nawku Htingnu hpe wa woi gaw gap ngut re, BC 400 ning grup yin hkan e, Israela masha ni gaw Karai a mungga hte n htan shai ai hku na asak hkrung nan mat ai ni nga ai majaw, nawku Htingnu de n chye sa mat ma ai. Dai majaw, shanhte a isun hkauna ni hkan e hkagrit kadawn dinggam yaw ni a sha jahten kau ya ai shingra tsin-yam hpyen ni hkrum hkra nga ai kaw na, lawt lu na matu, lusha gam hkrap sharung ai myit masin hte, Karai kaw hpyi nem tawngban na matu tsun shadut ai grai laklai ai myihtoi langai mi rai lu ai. Kaga Chyum laika hkan e lusha gam ai hte seng nna ka da ai grai mu lu ai rai timung, myihtoi Yoela laika hta gaw Karai Kasang shi nan myu sha ni hpe lusha gam let shi kaw sit shang shangun ai hpe mu mada lu nga ai. Tinang a myit masin hpe agrawp manyi kau nna shi kaw sit shang ai rai yang, shi gaw tsawra matsan dum ai myit hte mara raw dat kau ya nna, shaman chyeju ningnan bai jaw ya na lam tsun da hpe mu mada lu nga ai. Nambat lahkawng hta e, ndai ga baw hpe lata ai a yaw shada lam, hpa majaw ndai ga baw hpe jawm myit mang ra nga ga ta nga yang, anhte chyu rum prawng myu sha ni mung, lai wa sai 2011 ning kaw nna anhte buga ginra hta majan kalang bai laja wa ai majaw, dum nta kahtawng ningchyawng ni, nawku jawng ni, hten run hten za mat sai re. Dai hpang, 2019 ning hta bai du shaloi mung, Covid hpaw rum ana a majaw, nawku jawng chyinghka ni lahtem n rai na, kamsham ai sape hpung sha ni gaw nawku jawng mung n lu sa mat, nkau mi online mungga sha madat n-gun la rai na, Yoela ten shaloi na zawn rai na, nawku Htingnu hpe marit nga ai ten rai nga ga ai re. Ndai ten hta hpung masha nkau mi gaw, nga sat nga sa, arawn alai hten za nga ai hpe mung, shani shana mu mada taw nga ga ai majaw, prat a maru tsin-yam kaw na lawt lu na matu, Karai Kasang kaw lusha gam let akyu ra jawm hpyi sit shang ra nga ga ai, ngu ai hpe myit dum lu ai hku re. Nambat masum, lusha gam ai a lachyum. Lusha gam ai ngu ai gaw, lusha koi ai lam rai nga. Myit dawdan nna nan lusha hpe n lu n sha, sharang shakyet ninghkap ai lam rai nga ai. Madung gaw, hkum sai shan asak hkrung ai kaw na, wenyi asak hkrung lam hpe jahkawn jahkrang la ai lam, aten jaw ai lam rai nga ai. Lusha gam ai lam gaw akyu hpyi ai hte matut taw nga ai. Lusha gaw gam nna akyu n hpyi yang, Karai kaw na mahtai hpa mung n mai lu ai. Dai majaw Israela masha ni gaw, yak hkak jam jau kyin dut lama ma hkrum wa jang, aten langai hpe jawm masat da rai nna, hpa mung n lu n sha rai nna, Karai Kasang kaw sit shang ai makam htung lai hku na galaw ai hpe mung mu mada lu nga ai. Lusha gam akyu hpyi ai lam gaw, lai wa sai bat hta anhte jawm na la hkam la sai, gawng run mat ai Wenyi ngu ai hte mung maren sha rai nga. Grau nna gaw Karai hte mahkri jashawn la lu na matu, tang du ai tatut hkrang shapraw ai lai ladat langai mi rai nga ai. Gawng ngu ai gaw hkum hkrang sha rai nga ai. Yubak mara hpe shangai shaprat dat dat re gaw, hkum hkrang sai shan kaw na re, nga na kasa Pawlu gaw Galati laika daw kaba 5, kaji 19, 20 hta, hkum shan a bungli gaw dan dan leng leng rai nga ai, nga ka da hpe mu mada lu nga ai. Dai majaw, tsawra nu wa hpunau ni, ndai lusha gam akyu hpyi ai lam gaw grai ahkyak ai lam rai nga ai. Dai hpe anhte gaw, galaw yang bai na i, n galaw ra sai i, galaw yang kaning re lai ladat hte galaw na, gara hku galaw na, Karai Kasang n ra ai lusha gam lai gaw kaning san re re, Yesu gaw gara hku tsun da ai, ngu ai lam ni hpe bai du wa na bat hta matut na jawm hkaja sa wa ga. Anhte a agrawp mani mat sai myit masin hpe galai kau nna, Hkristu Yesu shaga nga ai nsen hpe madat let, tinang a shut kau ai yubak mara hpe hpyi nem tawngban rai, Karai Kasang kaw sit shang ai ni yawng hpe Karai Kasang gaw chyeju ningnan galoi mung a jaw ya nga u ga law. Ngai gawng kyang ten ni hta, Madu ngai hpe n-gun jaw ya, ngai jam jau hkrung ten hta, Madu ngai hte rau rai nga, nye Madu, nye lunghkrung, nye a shinggyim nang rai nga, nang hpe sha ngai kamhpa. Ngai sak hkrung hkrun lam hta, nye a pyengdin nang rai nga, nye prat a shawng lam hta, lam woi ninghtoi nang rai nga, nye Madu, nye lunghkrung, nye a shinggyim nang rai nga, nang hpe sha